Wel, pwy sy'n angen brwsh paent pan mae gennych chi brwsh llawr? Dwi am fynd allan heddiw yma i weithio achos mae yna lot fawr o baent yn mynd i fod yn bob man. Heddiw, dwi'n mynd i ddangos i chi y gallwch chi weithio feddwl ar raddfa fawr sy'n rhoi profiad cwbl wahanol i chi pan da chi'n creu. Be sgyn ni yn fan hyn ydy hen gynfas neu gyrtan, paent, dŵr a brwsh llawr. Nes i ddeud bod hyn yn hwyl do? Dwi'n gweithio mewn heina gan daflu y paent ar lawr a'i frwsio fo i le dwi eisiau fo fynd, gan ychwanegu mwy o baent a dŵr pan fo angen. Pan gewch chi gyfla, mae o wir werth rhoi cynnig ar wneud hyn. Nwch chi ddim dyfaru. Wel, ella fydd mam a dad ychydig yn ofnus am ei patio. Ond hei, ella na nhw ymuno yn yr hwyl. Tra mae'r ganfas fawr yn sychu, dwi wedi dod yn ôl i'n nghornol Greu. A dwi awydd rhoi cynnig ar syniadau newydd, felly dwi am drialu syniad ar gynfas fach fel hyn. Rwan ta, gan mae'r thema ydy tywydd, dyma fi'n meddwl sut allwn ni ail-greu gwynt dramatig yn y tŷ. Rwan, cyn i chi gael unrhyw syniadau, mae gen i gynllun. Ysychwr gwallt. Y cwbl dych angen ydy paent acrylig neu hen baent tŷ os oes gynnwch chi, ac ychwanegu dŵr i hwnnw mwyn I dynnu fo. Dych chi'n angen tynnu'r paent yn ormodol, dim ond rhyw dropyn bach mwyn I wneud o yn fwy symudol. Yna. A hwnnw. Defnyddiwch liwiau sy'n dynnu'ch llygad chi. Cofiwch, mae ysbrydoliaeth di'r machlud, mi allwch chi fynd i'r rwla hefo fo. Ac yn ola, mi allwch chi siapio'r paent hefo'ch dwylo I roi y gorffeniad dych chi isio. A dyna ni, dwi'n hapus. Mae'r darn dal I sychu, ond dwi mor falch mod I wedi arbrofi hefo'r dechneg yna. Erbyn hyn, mae'r gynfas fawr wedi sychu ac yn edrach yn reit drawiadol. Ond dwi'n siŵr fedra I ychwanegu ati rywsut. Dwi wedi dod o hyd I bewan o wlân, felly dwi'n mynd I arbrofi hefo hwn I weld os oes modd I ychwanegu fo i'r gwaith. Hefo gwaith haniaethol, gwaith abstract, does dim rhaid iddo fo edrach fel dim byd penodol. Mi geith o fod yn be ydych chi'n teimlo sy'n iawn. Felly, mwynhewch a chwarae hefo y pethau sydd o'ch gwmpas chi.